Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu guiqlanq javluf-ur laer dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf aqgar jawr khawf yawmuiq jawrshar dov-awr nae laqkhaq caer nya luf-ur. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq baqdanae, Jarlif tiqdeuv gui nae yawnymr nymr laer ghaq yurgeuf mawf nya. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 50 yawzaq 15-anr aqjox boftaq nga laer ngeur nar, garkawv javlar ngae, ngaq-anr guiqlanq shar-awq. Ngar kadov naeq ma. Nawr khawf ngaq-anr ya jaceuq taef-a laer boftaq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan ngaq nae gui ghae-euq ghaq ma-anr Jarlif-anr ghoe nae gui ghae ma arlawq. Garkawv javlar ngae ngaq-anr guiqlanq shar-awq. Ngar kadov naeq ma. Nawr khawf ngaq-anr ya jaceuq taef-a laer boftaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr heulof-aer aerluf mae arlawq. Aqdui-anr dawqma sarjax bif luf-eu mae. Aqdui-anr bae dawq ngaeqnaeq luf-eu mae arlawq. Aqdui shaqlar ngae, zanqlar ngae, maeflar ngae, shuflar ngae, narlar ngae, gawrlar ngae arlawq. Aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoeluf-eu baqdanae tiqjeq jeq khawf keuvle nya mae ghoe nga laer-aq. Aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuf nga laer-aq, shaq-eu zanq-eu khawf keuvle nya-eu mae arlawq. Aqcawq naqgha-eu baqdanae, aqcawq aer doe-eu baqdanae, aqcawq lavcawv lavpyav lar-eu baqdanae, ghawqmya jeq khawf shaqlar nya-eu mae arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer aer-eu, garkawv javlar ngae, ngaq-anr guiqlanq shar-awq laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar kar-euq. Sanqpaq Miqyaer aqyawf aer-eu, ngar nawq-anr kadov naeq ma. Nawr khawf ngaq-anr ya jaceuq taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqduimaf aqgeu jeq javlar-euq khawf Sanqpaq Miqyaer-anr kur kar-euq, Sanqpaq Miqyaer-anr cafgaq kar-euq, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar kar-euq. Khoerlof shar ngaejawr-aq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bibuq-ir ma laer aertaq-euq mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bibuq-ir uqtaf nae, guiqlanq huiqmya Miqyaer-or, nawq nae bibuq-ir laf-euq laer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya-eu daefzir pyeuflar taef-a jeq arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof ghaq bif luf nga arlawq. Teumirnae iqnan yagaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawfni, aqduimaf-euq tsawrjeuq deuq aqduimaf aqkaq deuq ghawqmya gar garkawv jav jav-aer shaqluf ghawqmya jawr mae arlawq. Teumirnae heulof javlar ngae, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar nyani, Sanqpaq Miqyaer-anr cafgaq nyani, aqduimaf tiqghaq tirghaq laqkhaq caer guiqlanq dawq mr kar-eu, tiqghaq tirghaq janoeq jadur kar-eu, tiqghaq tirghaq ghaq bif kar-eu arlawq. Yawqha aqcawq-anr maqjamaeq nya nar, yawqha aqcawq-anr ghaq maqbif nya ngaejawr-aq arlawq, video heu share nae tiqghaq tirghaq ghaq bif kar-eu, video heulof-aer share nae tiqghaq tirghaq laqkhaq caer guiqlanq dawq mr kar-eu. Heulof mr ngaejawr-aq aqduimaf nae mr ghae baqdanae arnyaf-euq aqkaqzaq tiq ghaq maqngeur nar, arnyaf-euq aqyuif nyir tiq ghaq maqngeur nar, arnyaf-euq cawq tiq ghaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr nae nuisar zalar ngae nan Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya lar-euq mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aertaq-euq mae. Garkawv javlar ngae, ngaq-anr guiqlanq shar-awq. Ngar nawmaf-anr kadov naeq ma. Nawmaf khawf ngaq-anr ya jaceuq taef-a laer aertaq-euq mae. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq.